Kardom don marli nelemen ang tong inti. Pini labangso alam arjan long ilitum ka chingki ka jathan ponji alam la bangke non het jong karbiang long ar lo hur ki chodut Dr. Harvey Ingti Katharpi. Dr. Harvey Ingti Katharpi alang li Rukasan College along inu than bangpi. Mate assistant professor. Alang li assistant professor mate than bang ar pupen non chathan pet jipu ang deng along sinto kong lo. Kupia joini se alang li labangso ar pupen chathan pet jipu an kili rok lo. Halabang solam pin ilitum, labang solam janong chathan ponona. Ang hoy long kang ni, ilitum urban pen rural la difference sini ne de. Hari ya problem sila. Aro so hormone bange politicians pane mo officers ilitum sila na litum si pusi sila ke ni ligana pusi dundi. Ke karon la ke urban area. Nang so scheme ke rural area. Aro la ke hala block tum hantar julo town committee hantar julo after hantar julo. Ke governing body tum ba merisi committee signature pi dote ko pura la so long le rural chamani de tum. Ne mo fen klak dak am ka buji lor pen nang pulo ne mande chidi ne pin pen nang salamo ni limita te long le buji ni chara tum sila solo e ketok sa gala nang ne pulo nang kana ka mama gala ni masia we want Harvey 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 Donatum rabatum labangso alam nang ki cengke Rukasen College along langteng ki hujji po alam pen langteng ki hudamji lake scheme ke lake Bharat Sarkar mate Government of India pen Amrit Sarovar po labangso scheme pen langteng ki hujji po alam pen si la so alam ki ke nang ceng lo la si ihinanat ilitum Karbiang Long Autonomous Council long IM ake hai Maduram lekthi alang li hin pen labangso college along li arlo langteng ki huji mate fishery ki huji polam klang lo lapen halapu ihinana cho bangke ilitum athan bangpi ake haipi Dr. Harvey Ingti Katharpi bang pulo la bangso alang teng ke lake laso Amrit Sarovar scheme pena bangke college arlo ke hud un e polam pen ki hud un e pu ki pudamta atheta do athe bangke lahelo la Amrit Sarovar po scheme ke la bangke rong ajo phansi ka panong dam rong sopi ajo phali ka panong dam kali rural lapen urban polam toko lasi alang li hin pen gi po bangke langteng hudri pule pudam kali langteng hudnon labang so scheme pen seta ha rong ajo si hudnai pusi alang li hin pen ki pudam lasi labang so lam ke chikeng ke dat puke litum pun e lasi alang li lam kani je long ta litum che don dunang ko the bangke la helo seta men non jasamet ilitum labang so alam arjan long kaching kinai ardi ki pinai ardi ki pinai alam bang la hello hala ilitum ason tin alam long ta kachi hili dopo ke me ke chok alam the ke long je phan bang ke pupu lam kachi hili ke doji lam kachi pe keng ke doji sita hala bang ke lam kachi pe keng chot da ka bang ke kache the kache hap nai ake nang ke ave sita nona bang ke ning du alam bang la hello Dr. Harvey Ingti Katharpi alang li hin pen kaning je teng pulotang te alang li phan ke ther ke hap to kok la pen non dat kali Karbiang Long Autonomous Council long IM anuka prek penta alang li phan ke ther ke hap aprang ta dolu pusi ilitum chini ponlong lo lasi inut thedung assistant professor phan than bang bi phan college long lo than bang a phan sila puan ke ther ke hap bang kala ke ning duk lo ning duk lam bang kala hello luka char lia phan ko an se ardi ki pima la pen luk ke than bang atum phan ko an se ardi ki pima po bang ke dak ilitum chi theklong lok lo la so long itum pinpur ponang kokpo la lam kache peking pukar jun e criticism pukar jun e la bangso jutang kapang cheng kala ke ilitum Karbiang Long Autonomous Council a si ya makai tuliram ro hang pen sinang cheng lo alang li ke claim ke dam akeng kamalong komat ne lam thi isi hini chopa keng dun det chupu dun det jong dun det lo pulotang de alang li asap ta arjun e la pen che chak ne la son komat ne lang li phan ke than dun kapa keng dun dolo pulotang de alang li me thang phun lo plot si ing check po ther po hap po la poson si claim inu phan dat de bangini phan dat de penang ana phan ke lang li son ther hap lo thegon long lo la ke kertang henodak la ke ini tum hem si punon jirpo jirpi punon rong si punon pada hampang si long bangke lam kache pe keng ke do vekji
lapen Bharat ason India ada ason sona long bangke demokrasi polong bangke lake akenang sot lo la puan si pudam lo lam kacipe keng bangke lake akenang sot pusipulo la si opposition party puta democratic country long ke do ilo jong si lam kape keng duna bang ave pulotang te demokrasi puke lake akit hitang lo pusida ke thekser sera tumke ningjelo la si non dak Rukasen college arlo langteng hud nang ni ma pualong lam kacipe keng along lam kaci hili along bangke la puson kace ther kace hab do ko bangke la ke jasemet em madhuram lekthea phan bangke chok che pusi nili hin pen ke jong depo hala so bangke alang li hin pen ke dia chohang nang kokpo ke ther ke hab apot det si alang li bangke dia chohang nang kokpo hala langteng ki hujima ki huthe ma alam bangke la ke ingdeng hini long se non do koklo non amat em Madhuram lekhe Dr. Harvey ingti kathar pie phan hala ke ther ke haba pod bang dia chohang si puthot Rukasen college along luke than thuji phan bang ke alang li hin pensi la bang ke chuning rinang kokpo la ke arpu ke the ki bi kang tui kang dai pola ma vela ke hala dak Rukasen college along loka charli atomon pameng tungma pahenong tungma non la em ari deng no sin dolo dak si rat penche charpo ko ansi loka charli phan rd ping tungma alang li em ke hai pen Donatum rabatum nona bangke ilitum la bangso Amrit Sarovar pu askim Bharat asarkar pen ka panong kupi phansi panong mala asap so itum chethan pon phruil na jasemet Amrit Sarovar po bangke Bharat sarkar pen karlendam bangkala hello a district tin mate ajila tin long ta kave pixita long troxi kebra pho ana bangke langteng hutsi hala bangso langteng long langka birti je phan halaso panja semet Arlen ponlo ase langka birtia long bangke dak lang okta pangreng melo lapen halaso dimelong bangke rong ara tum adak chingrum pen mesen lam ka chingki ka thana dim lapen an parta me dak ilitum lama kang thur ka do beta dak ke claim je phana bangke Bharat sarkar pen lason ka panong pon dolo setame lata rong arlo phansi panong rural areas saphansi jasemet ke ka panong pon lasi non dak Rukasen college polong bangke Dr. Harvey ingti kathar pi penda klardak pen than pon edlo lake rural area kali lake ronga jo kali lake rong sopi mate town area long silake dokok lo lasi rong aphan ka panong atangka pen bangke dak urban along ke vande da bangke lake jasemet alang hin pen bangke illegal mate aron re pusi alang hin pen ke ki pudam lo inu than bang pu ar pu pen alang ni kupi ma hok lasi ningje pon lo an par an ke kama tha ka pang ching nei bangke ilitum long se lake dolo setame alang li hin pen ka ningje ke lake ake chok chili ka ningje ka li lake aron alam se alang li hin pen ke than pon lo lasi laso long ke nili hin pen ki pudunji alam ke la hello Isia district mate Isia jila long troxi kebra pho langteng ki hujia phana bangke adim ke do pik lang rong arlo do ulang jasemet nili toma hinan ana thutame halaki hutang alang teng stame ke kreng non ke rara tum dak okta jogno thang da claim inu la puson de ma do pik lang kunat ne ke rong rara tum lang jun move lang ke kreng tektik la puson adim ta do lasi non jasemet la ke rong a phansi panong lo pot Karbiang long autonomous council pen hala rong arlo aprang pen rara tum ki hutang alang teng konanasi ke doma la pen non ke kreng hak lo po dim long si puthot hudam thu si ka pereng je phanse bori ponang po la pen konanasi lang bi ke doma hala hu dim lo bangke hiruk thu phrui si puthot lang bi si tame kapareng thu je phana bangke Karbiang long autonomous council pen bangke bori ponang po kasi ja semet ke hala rong arlo konat na se ke nang sotma hala dak Arlen det sina mohu da thaya velu pultang de hala leka pregalam no sita non gela pukali der langente rong arlu da ki hutang yadim dopik langente lasi non dak Rukasen college along le arlo sita me langteng ke hut kertang polam kali dak Rukasen college phan Karbiang long autonomous council benta la pu anjong se akama thadu pultang te dak Karbiang long autonomous council tangka pen panong ra hudam der nang dak thang ka siksa ka vekente setame la bangso Amrit Sarovar po skim la bangso ka panong tangka bangke rong phansi panong lopot ilitum rong ajo dam pen tarli pame pen la long soksi kebra phoma la pen ke ong tame ilitum ki hudam thuji phan la pen rong rara tum phan
kapajoi keji pan kapacha tong adim kachingki jethan adim bangke itum abasai bangke PC ke meji la bangke donatum rabatum nona bangke kiri balam the mate iletum RD ki pi vek nei alam bangal hello Dr. Harvey tiket harpi inut hekresia da banglo ilitum aham pangalong ke lapen college along than bang pi assistant professor la puson voreng ang hoy along do bompen isia det long hampang long kechok chia lama long ke jong dun ase ke chepi dun hai ke alang lita inut lo la sila puson abang pi tum han jong si ilitum rada tum jong si arjab dun de archak dun de pulotang de monon pike det long riar lo ke hala kachari tum kechok che ke le long ke jokta jong dun hai bang avelu jokta son ka arjab jelo bang areng ke loglam thepen ki pu yes men pu kali da kalang da kali lo kupi mala kacari tum nang ke Japon ilitum ke mek chidi phet pen sit pusi duno ret po la si nili hin pen kachuning ri bangala hello ilitum non rara tum non kamat hanai bangala hello ilitum la puson ham phangalong asi kachi bi hai ke jong dun hai kapakeng dun hai abang phu abang phi bangala ke Dr. Harvey tiket harpi det polam kali bang jok abang phu abang phi le ilitum ham phang pen la puson arjab pusita asi chibi pusa ilitum dakar chak dun ngi bangya kenang sotlo la pen Dr. Harvey tiket harpi along kaprek adim along kaprek alam along bangke chok ma chok chema ni lichini unde sita mela eson son alam along rukasen college along non dak rural area askim pen dak urban areas along dak lang tenang ki huji polam long ke jong dona bangke lang li chok lim alam si ningjelo athema alang li klar dak pen thanet lo rukasen college ke lake rong supi along le arlo si lake do put ke klar dak lo lasi laso dim along bangke ni hin pen da che don dun lo la pen kadok ve radet se chame alang long itum arjab dun na lan sin itum hanchuni detect chorlo kardom